Өтөгүнен бу эфирге сахасыр информационный бери күнүскү тахарытын көрөгөт студияга Лилия Оваровская келебин. Мучаска сүрүн сонунтан билсин. Мене хангла слоган ов составной тим сюита на обоене джейга солджачлар ганан, алты сыйдарын таңас саптеген асуэл білемнен ыдар. Бахартын сирахтах болуга туханна хулехеттері өйдетер сырдатар үле тихигин бұспат. Культура национальный проект чарчисынен кәлбит автоклубтар республикаға көхтөхті көледілдер. Сукки Гарон Тостен Четтен Тахсагай и Нехуан Биро Юрбахар Нумуллартлар. Манитенге Бит Хенче Сюзбехан Гектар Сирге Уан Бес Уот Кюджиутим Буллар. Бигунги Кентурубана Нуни Килус Кабарата Тохон Тос Бахар Белетенер Чорден Сеттетигер Умуллар Юлетебарар. Мантан Уан Бирин Сабабат Таталар. Уот Утар Тенче Кюхис Тохон Агас Кихи Чорден Бес Техника Юлелехер. Күндүгүн жактар хат болуугуттан ого 17 саахын толуор дери жекергеттире үрмерелер бөдөн ситимнерен оғуллан турар. Бүтэхек 5 сылыгер хие болууну онна ого саахын саахыя хүнге үбіләхін кәмейе хэтті түгілулатан 16 миллиард салковай гетенгнехер. Арас көме мере сақасыра ого түрі хүнгер бастым көрдірулағын тоғылуур Милиген Республикар дүнен 34 тэншаттан тақса әлбақ оғылақ бар. Бу бүтін хүкленер дүнен әлбақ оғылақтар хүрбекке бірхенін қабар. Санаттаққа оғы түрі хүнгер жені оты топсарыг Чепчетилякти и Гетахига, Арас Хабаннах программа, Локко Кирер, Манетенге Белегин, Санакеме, Керингин Белемниллер. Оно тағынан 2-тігінші сүйлбет өтсіл, 90-й бастықы күніттен сағылан, Республика тағы мат капитал 2-түгіл үрден 300-тігінші болар. Мене хангла слоган мая селение тигер тюмен в составной тим сю анал байны джайга салджар бир дайдулахтар гаранан. Таңа сап тиген асуэль бәлемнен харстыр сеткалар байан жарыктан мытаномно алты сыйгар барда. Бүттүн улус нехелек бир дилен жон терилтелер тюмсен бир сананнан байы солоттар гар тох бар кыллар көмен оңорон күз көме болалар. Мая селение тизне сной төл баграннан албыт алты стука истенер масыналарын тюмен истыгар көме бұхытынан туттардылар. Күннете истенер сыйқа масына тыға тоқтоабат олық тоқтор атында нехелектертен керан артар кәлін кирбит сақағынан олаттар ғанан, арас көрін таңастары тигенін жарыптан алдылар. Бастаған ұта керан ардар истенер масыналарын бәйлері әлде кәлін тигелері. Онтон күн бүгін лесной түйілбе 6 стука истенер масынаны ағалан ес сыйғар тұрорда. Мәні серге бір истенер автомат масынаны майя лоқтоғы Мариялла Байышова көме бұхытнан бәлі хуммыт. Онан сыйқа сәтті масына бар болан күннете үлі тигенетчі барар. Илисулаха истинер сыйықтан бұхылды бұт таңыстар кәлелер, оны болына бәбіт бұттын тиген ұйта бұт, тұғынан материалынан қасчиялар. Аны сәрге түмсіу олаттарған аң түрәбі тұйтыларын аға күстергер күс әптінден соба балық менің оңыстолдырғар балығы бір хоққа құбылытан чай күрдік бәлемнен оғырылдыр. Манна ұлыс нәхелектерттен бағылақтар соба балығын ағалан тұттарықтарын сөп. Күн бүгін 200-тен тақса пакет бір хоқ мен оңғылынна. Бір пакетка, бір құрушка, етеуға, екі ложканы құттақтарына соба менің іспі күрдік болалар, даже ол нақалбыт тұғы. Ис сыйғар уапсы оң ағыз көрінгінен жарықтан алылар. Чүмәчелер оңыроллар, анал харысқаллары тигеллер, харысқал сеткалары байылылар. Маскировашына сеткені бүхе сүйіс 4 метрін байды бұд. Оны болылығын 6-10 сетті метрін көрі кәкілдер бітпіт. Оны ағата біліген бұл бәйебі жұмы сұтыру барары хеджалар сұлығы көмел дәрі оны бәлімнен сұтыры бұд. Опсы 200 қарысқал оңылымда. Маны бұланы бұл егер бұланы селі кеннегер қатырыпта маны келейден елебітінен тегеммет бұл олаттарды маны ұтабыр. Бұл күрдік түмен уапсыстығына түмсіу керен ардара елелерін сылағын еңерен бір санаанын түмсен. Анал байынай жайыға сылжар бір дойдулақтар ғаранан күз көме болалар. Гүлнара Мосова, Мене Ханлас, Майя. Бахартын сырақтағы болуға туғанна құлеғеттері өйдөтер сырдатар өлі тихеген бұспад. Бүгін 7 нөмірді ақтулағыдағы бахарына часына шәлінігі Виктор Колесов, шағынын жерлерге сылжан беседің орды ұрыт қолбан бербет бахарынай автономны сигнализациялар өлілерін бері беркеледі. Тулағыға 6 тұншыттан тақса кейі оларыр, әтті үстен тақсап шағынай жей бар. Оның олыс сырақтағы нәлекке бойыл 4 бахар болбыта өлігін ағуғаныс автономны сигнализациялары қолбатылар. Бахар бір ванник ұмайбыта, оны оқтырын көрінмәккелер тұрбаттан ұмайын бар бұта. Оны гараж
كراش بلانا امي اوختن بربت او يز باربت بلا بكم ايتا نهلك بيت وخانا عربتا شانجي ونو جيدر نها جوس جوس تطلع جنر ونو سرخ تاخ بغاية ونو جن كورن يخترن نانا بلالر ربو بكا سشترن امي Республика Тагатинская Балыга главный Брагин Николай Николаевич Васильев логон тех сологаратар брастылыгы сарсымболуга. Санатта кабастынар бираз хүрбеттен таксасыл жукускай дагы думага депутат табыт кин корат бачотта гражданина атырджахайын бастыгы күнүгер 64 сагар олоктан турата. Брастылыгы атырджахайын түрдүс күнүгер хасырды 10 частан народтар дордугуларын жетигер ыдылыга. Билеген арас концерты керек хитерен сөп ол курдук культура национальный проект чарчетинен келбит автоклубтар республикага көхтөхтү күлөдилер. Регионга барта 5 автоклуб келбите Антон Бире Жакускай газ орохтора аммага бүлүүгө, үйө бүлүүгө уна усалданга үлөдилер. Маны көһө сылжар клуб сыната 10 кеген уяркыхта автоклуб бете сус, вот көз, дизель генератор курдук, аны бетерлеринен толору катчылылах. Российская федеральная национальная культура, национальная программа культура Денбар, культура программа Тнечерчетинен, Белырын Атырджах Игар Бияқа автоклуб кербите, Белырын Гиттен сразу Атырджах Игар Калеттағына Россия Блағын көнігер бейтін үлетін сағалабыты, бейгі сақан оротын, серин томын ұтылар тәрәхінер әме қатас нәхелегер, оны тұлығы келем нәхелектергер ұтылы бұттары. Оның ұттын бейгі мақтанабыт бұ проект сүрінәчілергер, культура министерства тигер город отжал тадыгар бо манник автоклуб келен беги культура бит сайды тигер он на Джонсоне лангар улахан тохалах автоклуб келе ден это бит Беледен это командник автоклуб Ангыскы кенсера тырджахайын 19 күнігер болуға табаға сәлінен тигер әргі табаға 200 алған сыладен бүлейді ақтарайын ұтылыға. Горный Лугун Кировской артоскула генен улелир сокол стационарный лагар сайын устата хетту 15 оғасын ялан интерьер. Лагар улетин бейгі устағы устар бөлек бүт білісті. Сокол лагар военно патриотистка қайысқалағы болан. Оғылыр баянна идеяла үгіздерігі ағылар. Автоматы ғыта, стройынан қамы, баянна идеяла раз директорын күннесе бересәлілер. Басыгынан һәр барырған осыздай бастаған. Мені үйте ең күрдік күн әрі тәмі білеген үйір бағасы күнінің күні өн. Үчөй барыта құрағыр ұрыған болатшы. Бастан хатават әттейім, үйеріп біттірейін, ұлақаттарай мейін үйеріп біттірі. Батыроным ұғырым, жордың қасыра үйкінде болатшы. Ото, наға хата аппын, хата аппын, хата ап олпын. Әріқан оғыз бола чығырғыр. Патронлар еңкі танық байы, ине ала чылыр. Екі сенте он, екі сыллаға тірілі біт лағырға, екі туер де. Остылы бой, біраз қоғы, баңек, душ. Тир онна тағырдяңы тренажердар балылар. Юные патриоты, будущие защитники Родины ден аттақ проегінан Илдархан 500 түгінчалақ сумалақ ғранын ұлбіппіт, ұлар әтіспіппіт. Ол проект чечетінен бұл беге лағыр бұтыгер байына патриотистская қайсықалақ лағыры үлілеті тұра бұд. Бұл екі сезонға манна ұлыс оғылыра қабылланнар байына патриотистская қайсықаға жартын алылар, оныттың манна бұл ағырды үхе жылылар. Лағырден бәйті тұспа энергетикалақ, бәт интересіне есер. Манна әлбәк ұдығырдан оғын, білей лағын, талаңын сайынларыған. Михаил Мандускай Михута, Кировской, Горной. Кейін қорыққан нұроттыр дұғырдығыларын жетігер қотомастырдырын ұлсырам бұстапқалары тұрды. Бәйтінілетін хүрбеттен тақса бай культура берістевителі Джон Джүлігер тағарда. Сихлей коллегам Екатерина Мосова материалы тұрды.
туындара үрің туналғана таба күл туяғын табыертыам хоту сир олоо жаагам. Бул барда уран талаанан нарын жогорунан арыллар. Вера Рожина усуянаттан төрүттөк. Быстапкага жүкөгүр омук тыытын сарыттан тиген эбидин талактан кыган оңорон урталабыт. Ол аттыгар таях уңууттан эт хоторор. Уанна арас тимектер баалар. Учатта билигин бары готовый коктуптур. Мисанах бар. Улахан бу билигинге саңа вазарадис болан эрер бухлах. Саңа же бу национальный таңастыга ини бу билигин уже саха хергер бу эбен эбенки дүкә грамуктар таңастыра саптара же. Инчи хергер болла жоннор алхин болан уже саңа үле же тохта көйдөн эреген. Хотугу агаях ахсаннах норуаттар мастердрын үлете бийптен бир умсугутар. Орто калматтан тардыылах Аксинья Ефимова Чубукулах апшинаны сүрүннөр. Идетнен эмчит онтон дуатынан аярки. Истеметагане тегир. Этергедылы оордах тигите талба туппута тупсагай. Итинтен бир дестре крачан ого таба чарас тыыттан бергеге болар. Бияха басуу нас бүдем бу келине түгөр назатынник диен бар кенге. Вот бу бар да. Бу картан тылдан көмүскүдөн. Вот. Сайыныгар боллана ат мошук комаров диен бурдактан башка картан көмүскүдөн. Шарчы капеттер. Бу боллана бу бергеге боллана фасон эми эвенске эвенни фасон бу. 1 2 3 частан турар. Бу боллан бар намин боллана күнчен. Кен күрүгө сүрбө 2 кии үлөтө керексенер. Ол егер төрү жарыкка саңа ылсан элечилери ойчу көрөн анал камыгыя быхарытынан норвот усран оңугун мастра диен аты иңирехтире. Уран тарбактактар каз бийби үлөлөрүн төрүт үгэске олоуран тигеллер уанна оңороллор. Билген мен эбенки норвотун сумкатын көтөгөн олоробун матага диен атта. Барытын бу катын туун кастан тикпиттер. Ону же бега тага болун диен бу сагынан бирибиттер. Онун үелех матага болар. Норваттан сирии диен таксыбыттар төрүт үгеи культураны үелери уңурдатар боллактырым. Олгин кинилер айбыттара туппуттара сыналынар кеме үүнне. Бихи правительство вот биха потом бу усурунун уктар сайдаларга анан улахан концепция бута онун булагына том бу кыраксаннах омуктар олунна ол концепция ийинен эми бу элбе хоттон эми тугум өңөнүлүктахтар онна поддержканлар. Өксүгүлөк өлүксөй атынан нурваттар доордугулурун кийнигер быстапка атыржагын уан биегер дээри туруагам. Ою огуор киллехиктеак таңассап, ходугу агаяк аксааннак омуктар талааннарын, үлэхиттерин, уанна кохуннарын керелир. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Жукускай. Мучастагы сонун мутитинник, кейалтышаска көрсөк кадери.